saya perawat yang akan merawat ibu pada siang hari ini, Bu. Sebelumnya saya cek dulu ya ibu, identitas ibu. Nama ibu siapa, Bu? Hera Agustina. Umur ibu? 25. Baiklah Bu, ya sesuai dengan gelar identitas yang ada di tangan ibu. Baiklah Bu, apa hari ini Bu ada keluhan? Sedikit sesak terus tenggorokan saya dahaknya tidak keluar. Susah keluar ya ibu? Ya. Baiklah Bu ya, kalau begitu saya akan melakukan latihan batuk efektif. Sebelumnya apa ibu pernah mencoba latihan batuk efektif? Tidak. Tidak ya. Baiklah, sebelumnya saya akan beritahu dulu apa itu latihan batuk efektif ya ibu. Latihan batuk efektif itu adalah suatu tindakan yang diperlukan untuk membersihkan sekresi sehingga ibu mudah untuk mengeluarkannya. Selain itu, tujuan dari latihan batuk efektif itu yaitu mengeluarkan atau menghilangkan sekret yang berada di jalan nafas ibu sehingga jalan nafas ibu menjadi lancar dan sesak nafas ibu sedikit berkurang. Bagaimana Bu? Apa ibu mengerti? Ya, mengerti. Baiklah Bu, apa ibu setuju untuk melakukan prosedur latihan batuk efektif? Ya, saya setuju. Baiklah Bu, sebelum itu saya persiapkan dulu ya alat dan bahannya. Selanjutnya menggunakan handscoon. Kemudian menggunakan masker. Selesai. Sampai siang Bu. Ya. Baiklah Bu, kita akan melakukan latihan batuk efektif ya Ibu. Sebelumnya Ibu nyaman di posisi yang bagaimana Ibu? Apa Ibu bisa duduk? Bisa sus. Ya, saya tunjukkan sedikit. Baiklah Bu ya, sebelumnya saya akan mengajarkan terlebih dahulu bagaimana batuk efektif. Ibu bisa perhatikan saya dulu, selanjutnya Ibu akan melakukan ya Ibu. Pertama-tama kita tarik nafas dulu ya Ibu.
sebanyak 3 kali. Tarik nafas, ibu bisa ikuti saya. Lalu hembuskan. Sekali lagi bu, hembuskan. Sekali lagi bu, hembuskan. Selanjutnya yang terakhir ini ibu, tarik nafas, kemudian batukan. Seperti itu ya ibu ya. Selanjutnya coba ibu sendiri. Baiklah bu, tarik nafas bu, hembuskan, tarik nafas lagi bu, hembuskan ibu, tarik nafas lagi, hembuskan. Yang terakhir ya ibu, tarik nafas, tahan, hembuskan, batukan ibu. Ini ibu, ibu bisa seka mulut ibu. Ini ibu minum air hangat. Bagaimana ibu? Apa sudah sedikit agak enakan? Ya sus, sudah sedikit enakan. Oke. Bu. Baiklah bu, ibu bisa berbaring lagi. Ya. Baiklah bu, latihan batu efektifnya sudah selesai. Saya sarankan ibu bisa latihan batu efektif itu di rumah agar stres ibu mudah dikeluarkan. Selain itu, ibu bisa minum air hangat ya ibu, biar mengencerkan dahak yang ada di tenggorokan ibu. Jadi ibu jadi mudah untuk mengeluarkan dahaknya, stresnya ya ibu. Ya sus. Baiklah bu, mungkin itu saja ya ibu. Jika ibu perlu bantuan atau hal lainnya, ibu bisa menghubungi saya di ruang perawatan atau perawat yang sedang bertugas ya ibu. Ya sus. Baiklah bu, semoga cepat sembuh.